Албек әрі сенің алдында музейлік жәдігер тұр. Ол оны ала ғой. Қалай ойлайсың, бұл не? Қалай аталады? Мен бұны білмеймін. Бұның ішіне бір нәрсе салады. Яғни бұл бір затты тасымалдауға, көлігі арналған затты ыдыс деп ойлайсың, иә? Музыкалық аспап болса, қалай қолданады деп ойлайсың? Мысалы, білесіз бе, ұқсап берген шығар мүмкін?